Helo, athro MMC yma a dwi'n recordo hwn o'r studio adref. Nawr, mae llawer o wythnosau gyda ni nawr ble dwi ddim yn mynd i fod yn yr ysgol. So felly, dyma'ch prosiect ar gyfer gwaith unigol. Prosiect trefnu parti. Ie, i chi mynd i fod yn trefnu parti. Parti adeg yn y dolyg. Ac yn y wers yma, i chi mynd i gwneud bach o ymchwil. So, mlaen â ni. Nawr, yn Google Classroom, mae gyda ni hwn fan hyn. Trefnu prosiect blwyddyn 7, trefnu parti Nadolig. Ac os chi'n edrych fan hyn, mae hwn mynd ddweud i chi pob beth fydd angen i chi gwneud. A falle fyddai'n gosod y fideo hyn fan hyn i chi edrych eto. Nawr, dyma beth mae angen i chi creu. Mae angen i chi creu map meddwl ar gyfer ymchwilio parti Nadolig. Nawr, bydd angen i chi ymchwilio lleoliad ar gyfer eich parti, arlwyo sef y bwyd a'r diod, yr adloniant, falle bag anrheg, os ych chi â parti sbesial, a wedyn unrhyw beth arall hefyd. Nawr, y meini prawf llwyddiant fydd yn gyntaf gorffen yr map meddwl. Yr ail maen prawf fydd y fformato, sut mae fe'n edrych. A wedyn y trydydd maen prawf llwyddiant fydd cywirdeb i iaith. Nawr, wrth gwrs, mae ansawdd yr ymchwil yn bwysig hefyd. So, bant â ni a draw nawr i'r template sydd lawr fan hyn. Bydd angen i chi gwneud y gwaith ar y template so fi'n gallu gweld e. Insert, a beth ni'n mynd i wneud nawr, ni'n mynd i gwasgu text box. Ac yn y canol, ni'n mynd i ysgrifennu mewn trefnu parti. So, clic ar bwtwn dde llygoden ac wedyn tipio mewn trefnu parti Nadolig. Trefnu parti Nadolig. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud? Dwi yn mynd i canoli hwn. So, fi'n mynd i uwcholeuo fe. Ac wedyn, os fi'n clicio fan hyn, dwi yn gallu canoli, sef rhoi rhywbeth yn y canol. Ac beth dwi'n mynd i gwneud wedyn, ydy dwi'n mynd i rhoi bocs o gwmpas hwn. So, os fi'n clicio ar borders, fi'n gallu dewis border weight, ac hefyd fi'n gallu dewis border colour hefyd. Fi'n cadw fe yn ddu. A beth gallai wneud yw llenwi hwnna mewn gyda lliw hefyd. Nawr, mae hwn i gyd yn fformatio, newid ffordd mae fe'n edrych. A beth gallen ni wneud hefyd yw uwcholeuo hwnna i gyd, a falle gallen ni mynd a newid y ffont. Ond os chi yn newid y ffont, newch yn siŵr bod chi'n defnyddio ffont fydd yn gallu cael i ddarllen yn hawdd. So, trefnu parti Nadolig. So, y peth cyntaf mae angen ni edrych yw yr lleoliad. Ble chi'n mynd i cynnal y parti? So, ewn ni lan fan hyn, a clicio ni ar y text box eto, a wedyn tipio ni mewn lleoliad. So, ni'n... Nawr, mae hwn yn dod allan o'r bocs cyntaf. So, beth dwi yn mynd i wneud, dwi'n mynd i wneud yn siŵr bod fi'n rhoi border o gwmpas hwnna ar ôl canoli fe. Ac eto, dwi'n mynd dewis yr un a fi wedi dewis lawr fan hyn. Ond y tro yma, dwi'n mynd i lliwio'r bocs mewn. Chi'n gweld? Fill colour, lliw gwahanol, lliw ysgafn sy'n gallu darllen, a ba'r lleoliad gyda ni fan hyn. Nawr, dwi eisiau cysylltu'r ddau blwch na gyda gilydd, so fi'n dewis y line tool fan hyn. So fi'n clicio ar y line tool a gallai clicio o fan hyn i fyna a gallwch chi gweld llinell. Na, fi'n mynd i newid lliw y llinell na i ddu, so mae fe yn glir.
y llinell a wedyn newid lliw y llinell yn ddi, pwynt 2, a wedyn lliw y llinell yn ddi, a mae hwnna fyna gyda fi. Nawr, lleoliad. Dyma ble yr dref, neu ydych chi'n mynd i cael e mewn tŷ bwyta, mae fe lan i chi. Ond mae angen i chi wneud bach o ymchwil nawr. So dyma beth dwi'n mynd i wneud nawr. Fi'n mynd i fynd â'r lleoliad na, os mae wedi cael ei fformat o barod, mynd gwasgu Control C, a wedyn Control V i pesto fe, a wedyn fi'n mynd i wneud un arall, fan hyn. Ac beth dwi'n mynd i wneud hyn nawr, yn lle cael y lleoliad, fi'n mynd i teipio mewn fan hyn, clwb rygbi. Nawr, mae hwnna gyda chi, dwi'n mynd i rhoi llinell yn ymuno'r lleoliad gyda'r clwb rygbi, ac wedyn beth dwi'n mynd i wneud nawr ydy copio hwnna, ac wedyn glido fe eto, ble arall gallwn ni cael yr parti yma. So gallai rhoi'r bocs lan fan hyn, a gallai feddwl, well, ble arall gallai cael y parti? Neu y pentre. Nawr, beth gallwch chi gwneud wrth gwrs ydy, cofiwch i fformato rhain, achos mae hwnna bach yn denau gyda fi fan hyn, so gallwn ni clicio ar hwnna lawr fan hyn, a jyst wneud e bach fwy trwchus, a falle newid y lliw fyna. Ac eto, yr un peth, bydd angen rhoi llinell o fan hyn i fyna, cario ymlaen i fformato, cario ymlaen i newid y lliw. Right, so mae'n neud pentre gyda ni. So, ble arall gallwch chi cael eich parti nadolig chi? Beth am yr sglefrwrddio? Neu gallwch chi cael parti mewn trwy tŷ bwyta? Mae e lan i chi nawr beth i chi'n gwneud. Nawr, ar ôl y lleoliad, i ni'n mynd i dewis y bwyd a'r diod. So, os ni'n mynd nôl i'r Google Classroom, gallwch chi gweld ni'n galw hwnna yn arlwyo. So, ewn ni nôl i fan hyn, ac wedyn dewyswn ni, chi'n gweld, dwi ddim yn gwneud y boxes hyn nawr, dwi'n jyst yn copio glido, a dwi'n mynd i paso fe mlaen i fan hyn, a dwi'n mynd i galw hwnna yn arlwyo. Nawr, mae e yn mynd yn bach yn araf gyda fi achos dwi'n recordo'r sgrin ar yr un pryd a mae'r cyfrifiadur hyn bach yn araf. Ond chi'n gallu gweld pa mor hawdd yw hwn i wneud. Nawr, achos mae hwn yn categori gwahanol, dwi yn mynd i newid y lliw i rhywbeth arall. So, falle newid y lliw i hwn a cofio ymuno fe lan fan hyn. So, mae mor hawdd â na. Nawr, beth mae angen i chi gwneud wedyn, ar ôl i chi mynd mewn i fan hyn, i chi'n jyst mynd i adeiladu hwn lan ar fwy o wybodaeth i chi'n rhoi ar y map meddwl hyn gore gyd. So, falle yn y clwb rygbi, ffeindiwch allan beth fydd cost falle y bwyd. So, dim cost y bwyd, cost llogi'r ystafell. So, gallwch chi glido fan hyn a gallwch chi tipio mewn fan hyn rhywbeth fel y cost. So, i fi mynd mewn i fan hyn, dileu beth sydd gyda fi fan hyn, a wedyn tipio mewn cost. Os dwi wedi ffindio mas beth yw'r cost, gallai ni just tipio mewn y pris fan hyn. Okay? So, mae hwn nawr yn hollol penagored i chi. Chi'n gallu gweld beth dwi'n gwneud. Mae gyda fi yn y canol trefnu partindolig. Wedyn lleoliad, arlwyo, adloniant, bag, beth o'n i wedi dweud, fi ddim yn cofio, bag anreg, fel gift bag, a wedyn unrhyw beth arall i chi sy'n rhoi lawr.
So'r fwy o wybodaeth i chi'n rhoi ar hwn, gorau gyd. Nawr, mae rhaid i chi just rhoi geiriau, gallech chi rhoi lluniau mewn na hefyd. Mae fe'n hollol lan i chi. Okay? So, mae gyda chi wythnos nawr i creu map meddwl hyn am syniadau ar gyfer eich parti Nadolig. So, hwyl am nawr. Nawr, cofiwch, rhowch y bysedd lan, y bawd lan, gwasgwch y gloch. Mae'n bwysig iawn bod chi'n dilyn fi nawr. Ac hefyd, cofiwch hoffi a rhoi unrhyw sylwad ar y gwaelod. Mae sylwadau ar agor ar y gwaelod hefyd. Nawr, os mae gyda chi unrhyw broblem gyda hwn, wedyn, hei, dyna pa mae'r sylwadau yna ar y gwaelod. Okay? So, hwyl am nawr. Ac hefyd, os ych chi'n ffeindio hwn yn hawdd, bydd ymarfer her i chi, her ychwanegol chi o dan hwn.